بسم الله، السلام عليكم. Donc, في هاد la vidéo, on va entamer la dernière partie en ce qui concerne le chapitre 6, chapitre calcul des éléments structuraux. Et donc, on va entamer la partie calcul des poutres. Donc, en introduction, vous pouvez écrire ici tout ce qui concerne les combinaisons que vous allez utiliser. Bon, هنا l'étudiant, il a rajouté quelques recommandations qui sont tirées du RPA, puisque les recommandations, maintenant, en ce qui concerne les armatures longitudinales, le pourcentage minimum, etc., il est donné في le RPA, ainsi de suite. Donc, je vous laisse le soin de نتوما هاد la partie, c'est-à-dire نتوما عمروا على حساب ce que vous voulez introduire. Ensuite, vous allez insérer un plan de repérage. Le plan de repérage, ça dépend. Donc, نتوما قادر les planchers تاعكم كاع يتبدلوا كيما هنا مثلا entre le haut sous-sol et ainsi de suite. Le plancher نتاعنا يتبدل. Malheureusement حنا ما نقدوش نديرو كاع les plans de repérage هنايا. Essayez d'introduire le plan de repérage اللي فيه le plus de poutres. مثلا ما بين هذا le niveau وهذا انا je préfère introduire هذا علاه parce que عندي هاد les poutres قادر يخرج لي فيهم ferraillage كبير ولا on sait jamais, donc باه يكونوا باينين في le plan de repérage. Le plan de repérage, de préférence, vous désactivez مثلا floor, wall et colonne هكا باه يقعدوا باينين غير les poutres. هنا دروك في هاد la partie, vous allez faire deux plans de repérage: un plan de repérage فيه le nom تاع les sections تاع les poutres et les chaînages و un plan de repérage فيه la numérotation تاع les poutres اللي غادي تحتاجوها من بعد pour identifier les éléments les plus sollicités. Donc ici, donc بعد تخرج هنا هاد le plancher le nom تاع les sections, tout simplement في les options d'affichage, vous faites line sections. Donc يخرج لكم هنايا. الا كان خرج لكم l'écriture خرجت لكم trop encombrée على بالي des fois في les noms تاع les éléments نقول لكم ما تطولوش سماواتهم ما تطولوش سماواتهم. كاين اللي يكتب poutre 30 par 40 هنا غادي تجي الكتبه غادي تجي encombrée من بعد كي يدير le plan de repérage, le plan de repérage ما يكونش يبان مليح. Bon, de toutes les manières, اذا تبغوا تنقصوا الاخر تروحوا هنا options, préférences, dimensions وهنا maximum تقدروا تردوا هذه 5 مثلا وهذه je sais pas 3 مثلا. Faites OK. ها هما صغارو. Donc تعاود modifier la taille نتاع le repérage نتاعك de telle sorte كي ت importer هاد ال dessin في ال Word يكون باين. Bon, انا غادي نعاود نرده كيما كان. Voilà, 6, OK. Donc pour importer قلت لكم كاين plusieurs méthodes: soit ديروا une capture d'écran ولا تستعمل un fichier d'édition PDF كيما انا اللي راه عندي. C'est pas la peine نعاود لكم la procédure. Voilà, donc الاولى تجيب le plan de repérage اللي فيه les sections وعاود تجيب le plan de repérage اللي فيه la numérotation. هذا باه طلع اش دير toujours plan de repérage, options d'affichage, désactiver line section ودير line labels. هايا chaque poutre يعطيها ال numéro تاعها, sachant que la poutre هادي الى غير هي وتتعاود في les autres étages يقعد عندها le même nom. راكم تشوفوا يعني بدلت les niveaux, donc B 238 قعدت B 238. مثلا كيما هنا B 319 puisque ما كايناش هنا, c'est bon, y a pas de problème. C'est pour ça قلت لكم ديروا un plan de repérage اللي englober كاع les poutres اللي عندكم et ensuite vous l'insérez ici. Comme ça, vous êtes sûr بلي كاع les poutres تاعكم راهم يبانوا في هذا le plan. Maintenant, on va commencer avec un exemple de calcul. Donc le calcul sera fait selon le BAEL, bien sûr, يعني en appliquant certaines prescriptions qui sont données في RPA, telles que le ferraillage minimal مثلا. Donc on prend comme exemple de calcul les poutres principales de section 30 par 40. Donc ça dépend. إلا عندك des poutres, bon, غادي نعاود نرد l'affichage كما كان معليش. Voilà. نخلي غير تاع les sections. اه انت الا عندك un plancher فيه plusieurs types de poutres, 30 40 30 45 الى اخره, tu choisis maintenant la section la plus importante. كيما le plancher هذا تاعي كاع les poutres sont de 30 par 40. ما عنديش une différence de section. Mais اللي عنده plusieurs poutres, plusieurs types de poutres, يدير غير يدير la section كبيره مثلا هذه تاع 30 par 40 مثلا ولا 30 45, ça dépend شحال عنده. Et on fixe en premier lieu les armatures filantes. قبل ما نبدو ال calcul ferraillage, les poutres نتاوعنا, il faut savoir باللي فيهم des armatures filantes ومن بعد غادي نزيدو des chapeaux. Donc, pourquoi on a commencé avec le calcul ولا on veut fixer les armatures filantes? Parce que dites-vous bien que des fois les poutres نتاوعكم, elles contiennent plusieurs travées. مثلا, c'est un exemple de ferraillage que je vais essayer غادي عليه نسي نفهمكم. كاين des armatures filantes هما اللي غادي يجوا sur toute la longueur تاع la poutre. ومن بعد حنا نشوفوا est-ce que هاد le ferraillage اللي درناه comme filante ولا هاد les armatures filantes, est-ce que la section تاعهم تكفي ولا ما تكفيش. مثلا هنا en travée هنا عندنا 3 T 14 filantes. الا كان هادي 3 T 14 filantes ما كفاتناش نزيدو que des chapeaux. Donc ça dépend, تزيد 1 ولا 2 ولا 3 barres, ça dépend تاع le calcul شا يعطيك. Même en appui, la même chose, on rajoute des renforts. Bon, هادو en général يقولوا des barres en chapeau, mais حنا نقولوا c'est des armatures en renfort, c'est des ajouts نزيدوهم على les armatures filantes باه نقدروا نلحقوا la section تاعنا calculée. Donc c'est pour ça قلت لكم انا j'ai préféré هنا في هاد la partie نبدا قبل نفيكسي les armatures filantes. انا هاد les armatures filantes باه نعرفهم ولا باه نقدر نعرف la section تاعهم، ماذا بيا هاد les armatures filantes اللي غادي نديرهم, ils vont me vérifier le ferraillage minimal. يعني الا طحت في un cas وين ما نحتاج des armatures de renfort كيما هنا par exemple هاد la zone هادي راكم تشوفوا كاين غير les armatures filantes، خاص هاد les armatures filantes اللي غادي نديرهم au moins يفيريفوا لي le ferraillage minimal. Donc c'est pour ça, donc هنا on va passer au calcul du ferraillage minimal. غادي نشوفوا selon le BAEL. هي بكل صراحه هذه تاع le BAEL زدتها على باطل، parce qu'en général le ferraillage minimal qui est stipulé في RPA, que ce soit pour les poteaux ولا pour les poutres, il est plus draconien, plus important. يعني يعطيك des valeurs كبار على اللي مدهم لك le BAEL. Mais معليش حنايا d'un point de vue didactique باه الطالب ثاني يكون عنده une idée على comment calcule le ferraillage minimal في ال BAEL. Donc A min, c'est la fameuse formule تاع la condition de non fragilité, 0,23 FT 28 sur FE B0 fois 2 fois D. هنايا attention. Bon, vous remplacez les valeurs, le FT, c'est la résistance à la traction, c'est pas la peine نفهمكم. Le B0, c'est la largeur تاع la poutre و le D, c'est la hauteur utile. Bon, on a la hauteur utile ديتها 0,9 fois D fois H اللي هي 40 cm تعطيني 36 cm. Ok, donc j'ai remplacé, ça fait 1,49 cm carré. شي ولكن ماشي اشكال، il faut faire attention هنايا. هذا le A min اللي حسبتوه selon le BAEL, c'est le ferraillage minimal تاع une nappe, que ce soit la nappe inférieure ou la nappe supérieure. يعني لاك calcul la poutre تاعك مثلا هنايا sur un moment positif ولا sur un moment positif qui va tracter la fibre inférieure, ال A min هذا اللي جبدناه دروك يعني خصني le A min تاع هاد les armatures اللي غادي يجوا لتحت. تما انا باه نعرف le A min تاع كاع la section تاعي شندير؟ Qu'est-ce que j'ai fait ici? Pour toute la section, A min, c'est quoi? C'est deux fois هاد ال A min اللي حسبتها BAEL, c'est 2,98 cm carré. هكا باه نكون sûr باللي ال ferraillage اللي غادي نديره la nappe supérieure و la nappe inférieure, la somme totale تاع les armatures تكون supérieure deux fois هاد ال A min. Ça, c'est clair? Parce que هادي راه توقع بزاف une erreur عند الطلبه، يروح يفيريفي le ferraillage global تاع la section، يعني les deux nappes، يفيريفي هذاك ال ferraillage par rapport ل A min تاع ال RPA بهاد la formule. هادي قلت لكم تاع une seule nappe. Donc الا عندي انايا une poutre فيها deux nappes، شندير؟ غير اللي لقيت هذا نضربه fois deux. من بعد نفوت ferraillage minimal تاع ال RPA. Le RPA يقول لك باللي le ferraillage minimal في les poutres, c'est 0,5% de la section du béton. Donc هنا attention, ال RPA يعطيك la section globale، يعني كلي راه يهضر لك على les deux nappes في رحبه. Donc là, j'ai pas besoin de multiplier par 2. 0,5 fois 30 la largeur تاع la poutre fois 40 la hauteur divisé par 100, parce que c'est 0,5%, on obtient 6 cm carrés. Donc شنو ال ferraillage اللي نقد نحطه هنايا في les poutres نتاوعي de telle sorte, pardon, donc quel est le ferraillage que je dois adopter في la poutre نتاعي de telle sorte la section totale تاع les armatures اللي غادي نديرهم filantes تكون supérieure à 6 cm? Bon, en général, les poutres نتاوعنا, donc je vais vous montrer sur une coupe, en général le minimum. ولا la disposition minimale نتاع les armatures, elle est comme ça. يعني نديرو 3 barres في la nappe supérieure و 3 barres في la nappe inférieure. Le diamètre minimal, c'est le HA12. هذه, je pense, c'est stipulé même في RPA, c'est le HA12. Donc الى انايا, pour vous dire, على بالي بلي, c'est-à-dire avec 6 cm carrés, لو كان ندير 3 nappes الفوق, 3 nappes, 3 armatures في 3, ça fait 6 fois la section تاع le HA12, c'est 1,13, ça passe, 6,78, c'est supérieur à 6 cm carrés. Donc je peux adopter un ferraillage de 3 HA12 في la nappe supérieure و 3 HA12 في la nappe inférieure. Mais انا على بالي يعني par expérience تولي تعرف باللي كي يكون عندك une structure qui est premièrement élancée, تكون dans une zone sismique, وعندك des poutres اللي les portées نتاعهم, par exemple كيما هنايا, ça dépasse les 4 mètres 80, قادر des fois يلحقوك jusqu'à 5 mètres, 5 mètres 20. De préférence, يعني نصيحة, vous utilisez directement du HA14. يعني au lieu de faire 3 HA12, 3 HA12, non, vous faites 3 HA14, 3 HA14. C'est vrai, la section est plus importante parce que 6 fois 1,54, 1,54, il y a la section تاع le phi 14. Ça vous donne 9,24. Mais vous allez voir, si vous adoptez هاد le ferraillage, من بعد في les chapeaux, vous n'aurez pas de problème. Parce que لو كان تستعملوا du HA12, des fois هنايا, surtout en appui, sous sollicitation sismique, يخرج لكم ferraillage كبير. Vous serez obligé d'adopter des armatures en chapeau ولا en renfort qui ont un nombre important avec un diamètre important. Donc de préférence, معليش نزيد غادي نخسر شويه في les armatures filantes نكبرهم, c'est-à-dire économiquement, c'est vrai, غادي شويه نزيد شويه يعني في le diamètre تاع les barres, mais غادي نربح considérablement من بعد في les chapeaux نتاعي. Et de toutes les façons, كاين واحد les dispositions في les renforts. مثلا tu peux pas te permettre دير ثلاثه تاع les nappes en renfort الا كان خرج لك ferraillage كبير. Donc هذه, c'est interdit par les règles de l'art. كان تروح تشوف les livres qui sont يعني destinés لل calcul béton armé ou même le règlement BAEL, هذه dispositions sont à proscrire. Donc نولوا les calculs تاعنا. انا j'ai adopté 3 HA14 filantes en nappe supérieure et 3 HA14 filantes en nappe donc supérieure et inférieure. Ça fait 6. Donc je préfère تخدموا بال HA. Voilà, 6 HA14, ça vous donne une section de 9,24 cm, qui est supérieure à 1 min largement. Maintenant, on doit, pour le ferrage, on doit ferrailler, غادي نفيرايو les poutres les plus sollicitées. On va faire le ferrage en appui, ونديرو le ferraillage en travée. Donc pas forcément la poutre la plus sollicitée تروح هي نفسها en appui que en travée. قادر يتبدلوا. ومن بعد نديرو même le calcul, vous allez voir من بعد, on va faire un calcul à l'effort tranchant. Ça y est. Donc حنا رانا pour le moment, on est en train de faire un calcul à la flexion simple pour les armatures longitudinales. هذه, c'est la partie A. Ça y est. Donc نولي les calculs تاوعي. Alors en appui, poutre B310, donc خصني نجبد la poutre نتاعي, elle se trouve à quel niveau اللي فيها le moment en appui الكبير. Ça y est. Donc là, je suis obligé نولي la structure تاعي. Alors je vais désactiver line section. Ok, donc هنايا, en principe, les analyses sont lancées. Je fais display, pardon, avant, puisque قلنا غادي نخدموا على les poutres de 30 par 40, نسيليكسيونيهم غير هما, ما تسيليكسيونيش كاع les poutres, parce que هو غادي من يخرج لك les résultats ما يفرقش ما بين les sections, يعطيك chaque poutre, يعطيك les sollicitations اللي فيها. Donc انت ما تعرفش est-ce que هذه l'acte les sollicitations هذه تاع une poutre ولا تاع un chaînage ولا تاع la poutre تاع 30 40 ولا 30 35. Donc شا دير؟ دير select frame section وهنا روح خير la poutre تاعك. حنا قلنا غادي نخدموا على les poutres de 30 40. Je fais OK, je fais display, show tables. Voilà, donc هنا je vais activer ولا cocher هاد la case table beam forces اللي جاي frame output. Pour ce qui est des sollicitations, je vais choisir les sollicitations sismiques plus le LS et le LU. Le LS غادي تحتاجه في ال calcul تاع ال ferraillage. Vous allez voir بعد par la suite. OK, vous faites OK. هنا خرج لك un message. علاه؟ قال لك باللي il va y avoir beaucoup de données, يعني يخرج لك un tableau كبير بزاف, parce que علاه؟ راك tu as sélectionné beaucoup de poutres. Et ensuite, كاين حاجه واحده اخرى, même هو les efforts من نمدهم لك في les poutres ماشي كيما في les poteaux, مثلا يعطيك sur 3 positions. Non, هو الله اعلم يقسمهم sur 5. Bon, هادي c'est à paramétrer, mais هو par défaut يقسمهم sur 5 zones. Donc كل poutre, imaginez يعطيك فيها خمسه sur 5 positions, يعطيك كاع les sollicitations dans chaque position. Donc ça va vous donner يعني ولا ça va vous donner des résultats importants, un nombre de résultats importants. Mais on peut travailler avec ça. Vous faites oui. Donc ouais, il va commencer à générer les résultats dans le fameux tableau. وحنا من بعد هذاك le tableau كيما تعلمنا, on va le prendre et on va le coller dans une feuille Excel. Donc edit, copy. Donc même la copie راكم تشوفوا راه طول عندي parce qu'il y a tellement de données. Voilà. Donc j'ai CTRL V. Donc la même chose, je clique ici, j'active le filtre نتاعي. Alors le moment, bien sûr, c'est le moment M3. Le M2, il est égal à 0 parce que les poutres تاعنا vont fléchir verticalement. Et le moment qui est اللي يخرج لك يعني la valeur تاعه non nulle, c'est le moment autour de l'axe 3, c'est le moment M3. Le moment M2, c'est dans le cas où, par exemple, la poutre تاعكم فيها une flexion latérale. Ok. Donc le moment qui m'intéresse, c'est le M3. Donc j'ai ندير الاولى du plus petit au plus grand. علاه du plus petit au plus grand, pardon? Parce que le moment اللي باغي نجيب دروك, c'est le moment en appui. Donc خاصني ندي le moment négatif. Le moment négatif, c'est le moment qui se trouve en appui. Donc j'ai ندير له du plus petit au plus grand. يعني شا هو le moment négatif le plus important en valeur absolue? ها هو, c'est 117, à peu près 6. هذا il correspond pour quel étage? C'est le haut deuxième. ها هو. Quelle poutre? C'est la B310. Donc نجي هنايا نكتب poutre B310 du plancher au deuxième. Donc le lecteur, il peut se repérer B310, يروح le plan de repérage, غادي يعرف la poutre وين جايه. Bon, si on veut la chercher ici, je pense, ها هي, c'est هذه, هاي B310. Ok. Donc هنا تكتب les efforts تاوعك 117,6 sous quelle combinaison? ها هي, c'est G plus P plus EY. هنا قلت لكم vous aurez besoin même du moment en service. بصح خصك تدي le moment en service تاع la même poutre dans le même étage et sur la même localisation, parce que ها غادي نعاود نولي l'affichage initial. راك تشوف pour chaque poutre, ها هي مثلا, ها هي B203, pour chaque poutre مثلا au niveau terrasse à l'ELU, يعطيك عند plusieurs abscisses ولا plusieurs يعني هو مسميهم location, يعني عند plusieurs positions يعطيك les efforts. Ça, c'est clair, c'est clair. Donc نعاود نولي الاخر. Donc on a dit, pardon, donc du plus petit au plus grand. ها هو, donc c'est le haut deuxième, le B310. Donc خاصني l'état limite service ou le moment M3 service, يعني sous combinaison ELS, mais pour la poutre تاع le haut deuxième B310. شنو ندير? Donc je vais tout simplement désactiver هادو, نخلي غير le haut deuxième, désactiver هادو, pardon, نخلي غير la poutre B310. C'est bon. La localisation قلنا c'est 2, عند 2. Donc je vais désactiver كاع les localisations, نخلي غير 2, كاع les positions, وهنايا نخير l'ELS. اه هنايا كاين اشكال. Comment ça se fait, pour la même poutre dans le même étage, même numéro, même étage, même combinaison, même position, عطاني deux moments différents? انا ça tombe bien اللي طاحت لنا هاد le problème باه نقدروا نهضروا على واحد un point très important. La poutre B310, elle se trouve ici. Ok. Donc je vais faire elevation J. ها هي. Ça y est. Donc je vais faire clear. قلنا c'est le haut deuxième. Voilà, c'est le haut deuxième. Donc logiquement, il y a la poutre. Ça y est. Donc la localisation, هذه c'est une poutre qui est posée sur un voile. كي تكون عندك une poutre posée sur un voile, هنايا. Au niveau de l'extrémité تاع le voile, هنا غادي يوقع لك un saut في le diagramme, que ce soit des moments ولا des efforts tension, ainsi de suite. غادي نبينها لك دروك. ها je vais faire ici. Donc الا باغي تطلع le diagramme تاع ال moment fléchissant, soit دير هاد ال bouton de raccourci ولا دير display, show member, ça y est, frame. Je vais faire l'ELS. ها هو l'ELS تاعي, voilà, moment M33, ندير OK. Qu'est-ce que vous remarquez ici? ها هو ال moment fléchissant, ها راه يكبر, راه يولي négatif. عاود كاين un saut, كاين une différence, يعني une diminution brusque. علاه? Parce que la poutre تاعك هنا, elle est supportée par le voile, donc le moment يبدا ينقص. وهنا خرج لك moment négatif, c'est normal, parce que كاع هاد ال voile, c'est un appui. تسمى les armatures هنا en appui اللي غادي نكالكولهم هي en réalité ما غاديش نكالكولهم هنا, غادي نكالكولو في هاد la zone. C'est normal, parce que l'appui تاعي, c'est كاع هاد le voile, c'est كاع هاد le voile. Donc, pour vous prouver ça, alors, à l'ELS, عندنا عند 2. عندنا un moment يكون moins 18, بعد يولي moins 18,16, بعد يولي moins 7,99. ها. Si je fais ici bouton droit, donc عند, je vais faire show scroll for value, غادي نكتب له 2 mètres, pardon. Scroll for value, تكتب directement 2 mètres, ها هو يجيب لك, ها هو عند ال moment, ها هو هنا, شحال كتبنا? Moins 7,99. ها وكندير له 2,1, ها tout de suite بداو يكبروا. غادي ندير نصغر 2,01, يعني moins 17, à peu près 880 891. ها وكنزيد نصغر 001 او à peu près, راني ça y est بديت نقرب له 301, هاي moins 18, يعني بديت نقرب la valeur تاعي تاع moins 18,16. Donc vous voyez, غير عند هاد le nœud هذا عند 2 mètres, كاين deux valeurs, une valeur à gauche qui est réduite تاع 7, et une valeur à droite qui augmente. علاه? Bon, هنا كي رانا نشوف la poutre de l'autre sens هنا, parce que la poutre تاعي, elle est libre, elle commence à devenir plus, وهنا elle est rigidifiée par le voile. Donc هنا, qu'est-ce qu'on va faire? On va prendre directement la valeur la plus importante, 18,2 à peu près. هي 18,2. Donc قادر نتوما ما يطيح لكمش هاد le cas, directement عند la localisation 2 تخرج لكم غير seule valeur اذا كان la poutre تاعكم, elle n'est pas posée sur un voile. OK. Donc, pour les armatures longitudinales, alors, la méthode qui est exposée dans la suite هنايا في هاد la partie هادي, c'est une méthode qui est ce qu'on appelle une méthode simplifiée pour calculer le ferrage rapidement, qui a été proposée par Jean Perchat et Jean Roux في le livre تاعهم Pratique du BAEL. Donc هذه رانا déjà استعملناها من قبل في ال calcul تاع les poteaux, les voiles. معليش نعاودو هنا, غادي نعاود نستعملوها. Vous calculez le moment ultime réduit, le mu BU. Donc c'est MU sur B0 D au carré FBU. Attention, FBU. هنا ال FBU كاين شحال من طالب يغلط. الا راك تخدم des sollicitations accidentelles, le FBU تتبدل la valeur تاعه, parce que la formule تاع ال FBU لو كان رانا dans une situation durable ولا رانا نخدمو ب 1.35 G plus 1.5 P, c'est thêta اللي هي 0.85 fois FC 28 اللي هي حنا 30 mégapascals divisé par le gamma B اللي هو 1,5, ça fait 17. بصح كي راكم situation accidentelle, ال gamma B يولي 1.15. تسمى هنايا le FB شي يولي 0.85 fois 30 mégapascals divisé par 1,15. Ça vous donne à peu près 22,17. Donc là, faites attention à la partie. Donc on calcule le MUBU, on calcule le facteur gamma اللي هو le rapport ما بين le moment ultime و le moment service. Nous remplaçons في هاد la formule. Alors, غير pour vous dire, هاد la méthode, elle est utilisable que pour certaines conditions. Il faut revenir le livre. Je pense que مين يكون عندك surtout هاد la formule, c'est مين يكون FC 28 صغير على 30 mégapascals ومين تكون تستعمل des aciers Fe 400. لو كان تستعمل des aciers Fe 500 ولا FC 28 تكون supérieur 30 mégapascals, هاد la formule تتبدل. Ça, c'est clair. Donc vous remplacez ici le θ par 0,85. ها هي le gamma, la valeur تاعها. درت لكم une application numérique باش تفهموا. Vous calculez ce qu'on appelle le mu LU. هذا اللي حسبناه كي on doit comparer le mu BU avec le mu LU. علاه؟ باه نعرفوا اذا كان c'est nécessaire de يعني باه نديروا des armatures comprimées. مين تنستعملوا des armatures comprimées؟ Parce que c'est bien de faire des calculs, بصح خصك تفهم شنو راك دير. نهار غدوه نهار la soutenance الاستاذ يسقسيك, l'examinateur, il peut vous demander pourquoi vous faites cette vérification. شنو هو الهدف منها؟ الهدف منها, c'est que لو كان يكون عندك un moment qui est très important, il va apporter une compression في ال béton, وإلا كان عنده une valeur importante ولا يجيب لك une contrainte importante على ال béton, tu peux dépasser هنا la contrainte de compression, تقدر dépasser la contrainte limite de compression du béton. Donc là, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire؟ Soit نبدلوا la section du béton, soit نكبروا la résistance FC28, نخدموا un béton plus performant, soit نستعملوا des armatures comprimées. Donc c'est pour ça هنايا, pardon, donc هنايا هاد la phrase, donc pas d'armature comprimée et la vérification de la contrainte sur béton n'est plus nécessaire, parce que حنا تاني il faut savoir بلي à l'état limite service, même كي تكون en fissuration peu préjudiciable, خاصك تفيريفي la contrainte sur le béton qui est limitée à, je pense, 0,6 FC28. المهم, donc je continue. وإلا كان mu Bu inférieur à cette valeur limite, vous pouvez, هذه c'est une formule simplifiée نتاع le bras de levier avec ZB, Z indice B. Vous la calculez par cette formule en introduisant le D اللي هي la hauteur utile و le mu BU اللي حسبناه, application numérique, نحسب le A نلقاو 8,88. Donc pour vous prouver بلي هاد la méthode, elle vous donne يعني les mêmes valeurs, j'ai utilisé هنا la fameuse calculette BLR 0304. هنا ديت C 4 cm pour avoir le D égale 0,36, وهنا le moment fléchissant, je vais prendre le moment تاعنا اللي هو 117,6 avec gamma B bien sûr 1,15 ما تنساش و gamma S 1, parce que هذا le moment sous sollicitation accidentelle. Le résultat, c'est 8,84. Donc راني تقريبا كيما la valeur اللي حسبتها 8,88. Alors هذه 8,88 cm carré, c'est un ferraillage que je dois disposer en appui, يعني الفوق. حنا شنو قلنا؟ الفوق عندنا des armatures filantes ونقدروا نزيدو des armatures en chapeau, يعني en renfort. Est-ce que les armatures filantes يكفوني pour هذه 8,88؟ حنا les armatures filantes شنو قلنا؟ قلنا عندنا 3 HA 14, donc ندير 3 fois 1,54 تعطيني 4,62. Donc 4,62 مازال راني بعيد على 8,88. شنو ندير؟ ندير 8,88 moins 4, pardon, virgule 62, يعني مازال خاصني des armatures de telle sorte يكون la section تاعهم 4,26. Alors 4,26, qu'est-ce que je vais faire؟ لو كان ندير des chapeaux en HA14, يعني je vais adopter la même section, diviser هذه على 1,54, donc je prends le يعني le nombre entier supérieur inférieur, directement inférieur, supérieur, اللي هو 3. Donc je répète, عندي 8,88, هذه هي la section اللي كالكوليتها, نقصت منها دروك les armatures filantes اللي هما 3 fois 1,54, يعني la section تاعهم 3 fois 1,54 قالت لي 4,26. شحال يليق لي من برا باه يكون la section نتاع هاد les barres اللي غادي نزيدهم en chapeau égale ولا supérieur à 4,26؟ شنو درت؟ درت 4,26 ديفيزيتها على 1,54 عطاتني 2 virgule, يعني لو كان ندير 3 barres تاع HA 14 زياده يكفوني. La preuve, ها 3 HA 14 plus 3 HA 14, ça fait 6, donc 6 fois 1,54, ça vous donne 9,24, qui est largement supérieur à 8,88. يجي تلميذ واحد اخر ولا, pardon, يجي طالب واحد اخر ويقول لي: استاذ، رانا مانيش باغي نستعمل les chapeaux بال HA 14، باغي ندير le HA 12. سهله، تقدر ب 8,88 تنقص les armatures filantes اللي هما 3 fois 1,54، هذا اللي لقيته divisé على مثلا le HA 12, la section تاعه اللي هي 1,13, vous obtenez 3,7, donc 4. Donc خاصك هنايا les chapeaux دير 4 HA 12, c'est normal, نقصت diamètre غادي يكبروا لك le nombre de barres. Ça, c'est clair. Donc de préférence et toujours, les chapeaux, le diamètre نتاعهم يكون صغير على le diamètre تاع les filantes، ما ديرهش كبير عليهم. Ça, c'est clair. عاود la même procédure، دروك خاصني en travée. Donc en travée, نجي هنايا نعاود نقلع le filtre نتاعي، نعاود نرده، علاش؟ وانا ندير دروك du plus grand au plus petit، نشوف la valeur positive الكبيره. كاين هذه la valeur positive كبيره, ça veut dire c'est le moment entravé كبير, donc c'est 96 à peu près virgule 7. ها يعني كاتبين هنا 96,7 kilonewtons fois mètre. C'est quelle poutre? C'est la poutre B204 dans l'étage au premier. Donc هذه تكتبها poutre B204 du plancher au premier. La combinaison ما ننسوهاش 0,8 G plus EX ها هي. Le moment en service, la même chose. Donc هنا نديزاكتيفي كاع الاخرين نخلي غير au premier. Voilà. هنا la poutre نخلو غير B204. هنا la localisation نخلو غير تاع 2,5. Voilà, 2,5 ها هي. Et هنا les combinaisons نخلو غير l'ELS puisque خصني غير l'ELS. Voilà. هنا ثاني طاح لي le même problème. Donc c'est sûr هذه ال B204 كون نروح نحوس عليها غادي نلقاها elle est posée sur un voile. Sûr et certain. نتبغوا نتاكدوا. Alors نديرو line labels B200, ها هي la B204. Donc vous voyez, c'est une poutre qui est posée sur un voile. Ça c'est clair? Alors, pour les armatures, la même procédure. Mu BU, gamma, mu LU, comparer, تعاود تجبد le A, ها هي 7,2. هنا 7,2 pour les chapeaux احتاجيت bon, que 2 HA14. Bon, là, de préférence, هما c'est pas des chapeaux, c'est نقدروا نقولوا en renfort. Oui. Parce que les chapeaux, c'est pour les armatures, اللي يجوا en appui, اللي يجوا الفوق. Mais هنا يقولوا des barres en renfort. هي de toutes les manières, les deux اسمهم des barres en renfort.